Симон Кантәи ихьӡ зху Афон Ҿыцтәи ауахәама 12 шықәса раԥхьа ахәыҷтәы қәгылара еиҿнакааит. Анаҩс Аԥсны амитрополиа ԥшьа традициа бзиак аҳасабала иацнаҵеит ари аусмҩаԥгатә. Иахьа уажәраанӡагьы ахәыҷқәа ззыԥшу ақәгылара Қьырса ныҳәа мшы инадҳәаланы есышықәса иддырбоит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа уи иахәаԥшырц иааиуа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Афилармониа азал иҭацәу тәарҭак узымԥшаауеит, дырҭәит аҭаацәеи еиҳаракгьы ахәыҷқәеи. Иаса Қьырса иира иазку ақәгылара иалагаанӡа, архимандрит Дорофеи Дбар Қьырса иира амш рыдиныҳәалеит, иааркьаҿны ирзеиҭеиҳәеит Қьырса ныҳәа аҭоурых. Насгьы аԥсуаа жәытәнатә аахыс ари иԥшьоу ныҳәаны ишахәаԥшуаз. Зегьы ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны амитрополиа ԥшьа ахьӡала, Афон Ҿыцтәи аныҳәарҭа ахьӡала, ҳазну аныҳәа амшқәа. Қьырса ҳәа аԥсуаа ҳзышьҭоу аныҳәа ду акрызҵазкуа, жәытәнатә аахижьҭеи ҳажәлар аҟны ҭыԥ ду аанызкылоз. Аныҳәа ду шәымаԥыло аҵакы ибзиаӡаны ижәдырц. Убри азоуп есышықәса, ушьҭа 12 шықәса ҵуеит, абас еиԥш аныҳәара мҩаԥаҳгоит. Избанзар, иахьа ишәдырбогьы, аныҳәа зызку ахәыҷқәа еилыркаартә аҵас ақьабз иара дуцәазгьы, шәа шәызгьы, избанзар, шәаргьы ҳаргьы ҳазегьы ҳазлааӡаз ҽакын, иаҳду ҳдырра маҷуп. Убри адырра, ҳдырра ацҵаразоуп иахьатәи ахҭысгьы зымҩаԥысуа. Асценаҿы иқәгылеит аурыс драматә театр актиорцәеи акәашаратә империа танцев ашкол аҵаҩцәеи. Режиссиорс дамоуп Џьамбул Жьарданиа. Актиорцәа Иаса Қьырса иира аҭоурых ахәыҷқәа рхаҿы иаанхартә еиԥш рызнагара рылшеит. Ақәгылараҿы ахаҿқәа назыгӡо Даур Имактина Қьырса ныҳәа ауха рҭаацәа ауахәамахь иҟанаҵы аԥшьа ашәҟәы иаԥхьарц рыӡбеит, аха ашәҟәы рзыԥшаауам, анаҩс аҵаа бабаду дырыцхраауеит изышьҭоу аус аҿы. А не это ли ваша книга? Это? Откуда она у вас? Ночью ко мне в мой дом пробрался злой дух, но ангелы-хранители разбудили меня, и я его прогнал. А когда злой дух убегал, то обронил эту книгу. Извините, а мне кажется, мы с вами где-то встречались. И не раз. Возможно. Пути Господни неисповедимы. Как раз сегодня отмечают рождение Сына Божьего, Иисуса Христа, Спасителя мира. Ақәгылара иалагӡан актиорцәа ахәыҷқәа еиуеиԥшым ахәмаррақәа ирыладырхәит. Аиашазы, ахәыҷқәа гәахәа дула ирыдыркылеит асценаҿы ирбаз, ираҳаз. Са исгәаԥхеит аҵаа бабаду, иадгьыл ҿахакәашоуп. Ақәгылара ахшыҩҵак даара иҵаулоуп ахәыҷқәа рзыҳәа, азырыԥхьаӡоит аҭаацәа. Гәахәарыла иҳадаҳкылеит ақәгылара ахәыҷқәагьы адуқәагьы, зегьы рзын ихшыҩрцагоуп, избанзар апроблема иқәдыргылаз иахьатәи ақәгылараҿы иҟан иацы, иацәҩацы, иахьа ацәгьареи абзиареи рпроблема. Ахәыҷқәа идырбан, зегь раԥхьа иргыланы, Қьырса иира ахаҭа дырбан, дара рбызшәала имыруадаҩкәан, дара рбызшәала ирызнаган, Қьырса иира атәы зҳәоз даараӡа ибзианы, исахьаркны. Аныҳәа анҵәамҭаз ахәыҷқәа зегьы ахаатә ҳамҭақәа рзыршеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.